Otuma ala to ala mahinale hinala tanwala jabalu marile halbi munu anda dem na an lo yoro anka menya fokunu aw flana kondra ben kelenu bamra kuma fosunu kan koni an ko fosu men ye ben keleni di kondra ben kelema lada wulu kan alike ben fladi nyonfe kuma den keleno otuma ka manta den yelema ko ni men kara adi odike adi ni sunkuma men no kara ni kuma den men no kara ben fladi ni kondra men farada kan adike ben sabamadi ni men kara sabamadi ni kondra men farada kan adike nani madi o korole ben kelema nyama men kala kondra di odi o dolli men ko mi ba ando amra fo ngo pempe akodo lona adana ka koroma tenen fo kuma shama asungu yanya mante o jatila kungudundi ne hal na treda ka fo ku ba afo ko ani lokanya me anya fo te ka fo ko ding kalamba fo ko ding katsa ding be ka lonko katsa ding katsa yata de yata kuna fo za ko katsa ding amba ding wala barada kungudundi men deni moy baya yiro teklini yomi ka fo ko krande otuma le denglin pele fastai kuna kodo bra yelema ba kodo yelema men kene odi joka ba akodo tikitiki la ka ke kodo masron fedi o kelene na bola atodi kuma de ya jire yela men de na yela ka ke maratadi o do andi krande ndra kune ante buroma den ante wondra mba usule fana ibadi amba ba fo adana ba we fe mbone meno ko mi fe na mba okodo ko na hamante gisla adike o bari koni anye ba fola document ani bate kodo suri ba pene dia mente lona adana yumi amba fo go mo ba ani ba men fola mo amolo ne fola tuma ba usudole ba ani ta ani ti ani te ani to ani ja ani jang ani ji ani ju ani jogo ani da ani ding ani du wala dugu ani do hakana se yairon na lamaro labara ne ye kuma den dolu feni ka labara kuma den dolu fe tumaro dolu yen wule gbenkele madi yomi meni ko mi mo ba ani boba boba men bonen fefefe ko mi naba ay hala nya fo ko suba ya dolu di men sudo mori mo ba boba wala ta o kro men se tala mo bolo fe dolu yen o de se tala ko mi ila bodol ni ila console ni ila pembe ni sa bola e makero do la kwadi makero bredo ole tatari kuni ile itisibulo fe men tala ole ila tabali ko mi ila dukulo ni ila bono bonti do ti ana ti men fala bonti ti ole fana ni sisen adi se fala gbe malu kan yo mi fonante bo alone ka foko fonan ye distance le yo fe tonde fla ni nyonte la ole fonani oro fonante fato konoja lonjang selji balaji chiju tajugo wala deda katao nyama woro anna ale kondra lebla la melani kling kana fo alaba na ya idi hakli toro memba bla kelema la odi teflari ne adumla la flabari ke sabana bla sababa de nani katao nyama wo nyendra gbenflama kungudu yen ulika nyendradi ko di gbenfla la ludi ko dal ba fara gbenglema ka da ke sabadi dal dum fara flama kan adake nan dikro iko mi jire ani dado ani yili ani yila ani yoro yomi anya son ko jire fa ko mi ki jire fa mon bela jire fa bo jire o nyendra do di bo jire hene anti salo ko jire atari hene atari afro ko jire hene momen ko ka daire nye la daire la fuka tibi ana ko dado wasa anti se ka dado ni wasa bonyo na nyasuma wo dawo ye kundu ne ani dado kulum kuma kenete men daro bon ani ilisi wala ilisi bon ani ilidon ko mi wahyu men fola ambolo pronado ri o ye ilido ne wo sinale ilibodi ilibra poaro yili bla yili bla na bla le la ni bla yili majang ani yila majang ani yila masulum o ko le yila ma
o fana dole di ani yɔrɔ masulun yɔrɔ fana dole di ka taa o ɲama kɔndra gbenfilamalu nin fana ye kɔndra le di ale ye fila le di ani sebila la benu kɔ ani sebila la kumaden kɔ damadɔ ni ko se ko bali yalo bali fɔli a danna o ye double le fɔla bali fɔli a danna o ye double le fɔla o kɔrɔ k'a fɔ ko bali ko kelen o kɔrɔ ko double ko kelen bali ko fila o kɔrɔ ko double ko fila o n'a fɔra ko y'a bali o kɔrɔ ko y'a double yomi an ye tibali lalala ɲɔgɔn kan yamka koni ni a kɛra kɔndara bisigidi bon o ye kɔrɔ fila le fɔla ale pempen na ko dɔ kɔrɔ fila le o bɛɛ la tɛmɛ e komi sisan ni ko k'a fɔ ko tabali o kɔrɔ le mɛ ma ta fɔlɔ wala mɛ tɛ ta la o la kala n'a fɔra ko malo bali o kɔrɔ mɛ tɛ na maloyara fefe ani mɛ yɛrɛ le tɛ maloyara o la bali ye wele fɔla n ko dɔ bon bali ani bati ani bati ani bato ani tala ani tiba ani tiya ani tola ani tola ani toya ani jito ani choya koni ite se ka alukoro la sa berebere ke ka be afonya o ma foni anka alubla kumala yomi anya fo sisen ko tabali okoro mente tala jibali okoro jite do na feme ma jite do na feme yomi manala kalu na nyondolo jibali woni jibali teglende okoro bali le sebere ya kabanka bali sebere rondo ya wodi bati anna bati men fulani bati kama so afo inde ka ko wodi ba wodi semon balede wala namfulo ba wala bara ba ona nyondolo ko ni ka ti fodron okoro kungudun farala kungudun kan ka kungudun mure wolo woro bati namfulo bati wodi bati atodi jama bati kata o nyama namfulo bati bon tabato ya anye taba fola wata di tuya koni bani to fana ide la ka kodra brela dan ka foko tabato me wona fasai ala la hinala santa anyo fola men yi sanin da koro o tuya di kuna ngo kumudu fala kumudu ka kumudu we sindi santa o goro men sanin da koro yomi natane watane taminta kodi wule kelen malle koni ka fo ko santala nye santala nye apede ko me sana wodila ne wole ko ko nte ado bansana de taro fula nye fen santala ko me sisana ko fentiba anna wodibati men fulani bo korole bani tibra nyondo do fale yadi ya foka ko wodiba ani wodibati ida ko woditi ba wala halbe mun ka mangutu ado ko woditi ba moti wa tari moya o fana tari koni motiya o fana fimure di meno tekledi orotiya o fla kodo balade al fla kungudu ne di o tuma konrale di mentuna tolla kake mangutu ne yetola ko karsa yetola le muloni karsa yetola le muloni ani karsa yetola le muloni be kuma klen oro ba ko sebela tola o yo nala masbo la de ka ko yetola na tola abotola atimtola na tola koni ale tola ni akra kondra di samakuma la adike samakuma na yetola le muloni koni na andra du mo ko ka fo adike du mo ko yomi na tola ikala le ko na bali do di fatoya bon fatoya fana ye otuma toni ya ko lufla fana de ka fo ko fatoya urandi menu jatim na dron ka bo adamna la ya hala bana ya nala sona anna kungudu men la frisi do di anno e gwete alaba ko yane ko mi mo yane ko ra ke modi jefo yane ko ka la jefo ba todi bon nke ni nko ni nte ani ntang o be ado le ko mi den tang wiante mande nko malenke kata o nyama bon nko ni nke ni ka o pe kuma kalen ni ya la krosila konra men rala kamankutu tuntake tumbali di wo konra men rala kamankutu tuntake tumbali di wo men rato ko wo kuma subo ko kake mankutu di wo anna nyaidali ma o danate ya okoro
anna narali kala femen la yang amma danate ni tole ni wala ni mangutule ni hamante ni kuma subo le meni anna men kada na dron konra men ni nalu narla toluko wala kala amba kuma la cross yang andi aye tabali yalo tani ye kuma subo le tani ye kuma subo le ko mente tala bo iye bali fana ye tola ye fana ye kuma subo le ko ni obera dana nata ni ango se ngo jibali yalo ji meni ko ni kala ko tole wori ikalon ko tole jindi ka fo ko kuma subute nanfulo bati bon nanfulo ni fana tole ni fana de kan wole nya fola duma ya an ka men kada andro wole fen kedi konradi na ma jatimna andrane men ko ado an kan anna kangwero kai wati jam mangtulla ko fregenya ko son alu kramende bo afora ka fo kai kala konradi tola mangutula ani mangutu tola mangutula ani kuma subola kata o nyama o benya fona yoro woldo amro nya fo kodo do ni ko le dron amro bankala men kala ma kodo ni anna wala da kolo o liye mokodo anna nyendra ni kondra gbenkelema ni gbenflama kungudu nenu le kungudu nenu le yidalani o kora te yomi pempe ni aye anna kando yomi o bele o anna dona ne fola ka kem salari sa ani se kanyai kuma de demandola o kora kuma de befnate kama soron kungudu ye narala kuma de men bela de nango ngani na o belia o franti bena o nata jire dolube yo agben sabamani nanima mono wo samba ya fi okoro nata menu ni ali egben saba wala gben nani ko amana o fe ni yoro ni doya iko ni ya londro ni kra fuduba kurundu men kalama edika kalama men nala animente nala ni alasona mba anna donen fola nyenrani konra menu doni ambra ulu kamasire ko nyaida kuma da nyindo mento ko kungudu narata kamasire ko bo an soda wole foloma kungudu narata kamasire ko akara nyiranyiradi akara konradi an gonin kalo mente kodoma mina la kodoma daro foli bulo ma yente ko fankate wala utuma alunala mena ateo ke ko siro sala ama ko ni meni kodoma mina la meni kodoma mina la wodi fanka wala muna kamasro ni aluka fokale la kamasire wol blala alukoro di yelema woro sal koro kana yelema ali fasa alukamasire wol mol kana bwala bwanye nyom fam na na kamasire wol slafe wole ya yidane ko gwa bi woro ane fla ni kafa yemen blo idi ko gwa bi woro ane fla na raso na ido mafle idi na woye yoro wodo season iko me ambra wol foka ban halbi munu an gonko an ba se anna kuma fonen kodo matumasi anya fe ka dole nya fo akan nya doka ka dole nya fo akan nya doka bo amma ko ye anya fo nya la nya men kan tumame anya wole nya fo la ne an ka sida ele man ka do yoro bure nan ma ko sida ma fana amma ko sila amma ye ka be kenya me ma nya fo la nya wole fana ka ko so ko no halbi munu ko yele manani yele man bali non ka lon hakilaye alukrin na bulo yele manani yele man bali ka bo nan gongo yele mana o korole men kamasire yelemana ko ni asira tate asira lante yele mambali o koro men kamasire ye anyama asira tani asira lan la tumape o te yelemana bon yele mambali yelemana men fana wodi yalon ango alusi alu kamasire le yelemana ko na sebede nu yelema men kala e nyonde hakila bi mo nya fambulo kai kangwe laban fanfelado ka ben kambulo ni inyon tema kuma doli yen olu sun ye kala ladi ko na ande oli yele man ko ke radi wala kuma doli yen olu fosun ye radi ande oli yele man ko ke ladi wala doli yen olu fosun ye dadi ande oli yele man ko ke ladi wala ko ke radi hamante ko ke tadi ni bela de nem bola kando sure nyaale do même fosun jire mendi ani ayele manaka ke menudi ibake olu kalama o che mbale oro ki fasa kelema o drontere konika alusun lomno memba ke kala ko mtu ko ikeko yele mana kodo bele mantayado anya yoro mendoni kama sele lu body alunyama kaban kabe kan kundu duma mena asungun tate mena asungun tate klene o kodo ayele mana ke dugure mena asungun tate klene wa asungun tawo ambe ko lokodo yomi na fara se ko kono ambe ka kono lo ambe a fara ko kono koni kono ke kono di mutusa otuma
ko dole blanaro mena kono kamasire na keke kono de ado halbi muno akeli kono de andi se afamiala kono miriala ka ben kuma fonyama yomi ni ango senko atodi sokono kono yalo jifrilen wala jifrelu ni kono suya de wol kala mo fe jamana atodi mo lu siro lero busari le fen wol ko ni tewli la wado aljirema ko kono belu yen ulu wale do ulu tekala mo lu fe du kono oro sokono kono yalo amra sokono kono amra kono ke kono di yoro do ko de ambe ka lon ka be kam fo nyama ka fo kono le ko da kama sire yele manen ka be le hala do le ma yele mambalisa ulle kama sire ye anyama tumabe wala yoro mafalente akama sire mafalena feu mba wole no uluma matade nu kela yele mambali luti kaben mantala talu materu okora le sumana suman femenma kalu be ma woro teyele mana alu su lasiya ye lona alu yele mambalia ulema kode alu su siara nya susuma nalu ko teyele mana wala yefa bo men ni bana lona ka fo ko do wala li be kan labrale wala be sama kuma de yalo wole halalo na kodole odo ibawo ye fan fa oronto be ya sitima ida laban labra watnen kelen wala ida be fana ke sama kuma de ona don foriye ka fo kanto be la de labra ne amante ka fuye ka fo ko do yin kali be la de labra ne na fatala tuma gure ye wo sebe ka amafa na fatola ka mafa no to imangan ka okay ka ne ka labra tuma be kuni alabra tola fo ye kuma nyale la crosse a trebra sama kuma ne duma kuma lo ka kamayla ne kamajilo ka kan labra ne kama falo odo sai sika akamasel lu sebe ka ben alire fonyama ya folanya men ka afonya lo di fefefe sango ile yi fonya o sebe nyalo abeli krodi onimi fonya o le sebe nyalo mtusa otuma basane doaro ado mo ba ke sebe likra hal na tada ko ya kala ijire lenye kun malla ni dro ijire dro kada kamasro mo menu lera sebe la kitabulu sebe la na tada ko ya sebe la ijire ka lon kaba akuna la sibela samo wala diga alu miralu kalama wala la fe ka kuma men na se moluma sa molli se ka wulu kran halni ale yate bero oro mote barak li jirenye o utuma ye akala bela dina ne ya semano men ye anyala tekna aka oro bako kala oro yo kala nyale ma yima yijire kono nyame ka ina sibela yanga sai se ko la tanga yanto ke kamazre ne finyen le fendo ani kuma lu la telenyando wala akala sibeli kala be nyine Kenya uma o kete ni wole makesa otuma ila sebel dike sebel dobudu nani wole yomi momena kuma do kanyanete ay fola o mo suule ma ko kuramba kodo men dalo kene otuma di kuma fo atenya ila bake wala di sebel ga sebel no lu fana atenya ila bake we sebel do kurana ne we mo dado kurana ne bon kuramba o ole arabu kano ajami di arabu la kuna arabu ya fala ajami maleka ko kuramba bon olunyina arabu kan kelempele kando gwenene ani kando kenenene otuma femfe ni ate arabu kan ni o ye dado budu nene kumaro budu nene men do gwenente wala akala funa ka ko ajami wo anta o fonyale kurambari wa ye nko fola fananale e ko yumi kambe do kuranene men do kenenente kanya mo sika isebenen kani dianen kani ila kuma do kenenen fomen do kanya awro ni afa ko ke dia bo fu ya fo nko le do kamasro mo sila ki ko do miri la se wole do ikuma nyoma woro bela den la kane gbeniye yina imen fola kanya o ko sanu fana ko tolma ko o krambale faida kuma de ilama nato nyinu leko klinato kunkuru tunta famba dogbeleli do yininkali kanto tumape meliye kan labrale oro ni ki jantoro allon tayele mana fana klinato wote ne kadaw ibaw men yele mana we kala kamaji la nyon kodo ka polo le ma kona te kodo yele mana iko mi ni ko senko mamadi brete mamadi sangare mamadi diallo halbi mamadi ye labaye kamaji la ko mamadi koni ni na kuma den di akko men ye kamaji di ko me ale yire labana nyam gawdi iko mi jane ani kaba ani sise alfako mamadi kaba mamadi jane mamadi sise mamadi sako kataw nyama awro we yele mane banza ne di mente kodo yele mana bo men kodo yele mana o le fanga la bake
ole la ko bole manja be ma oro an ka men folani ni bela de ne ye men ko la ni ole kuma den le dia na kando men ye kan labradi aldo li men la al tay yele mana ni ki jantoro uri se moy la sebeli fe ko do ele fe men ko la sebeli sona ko ni ko yi janto ye men fola ay kono nya men ka yesi ka sebeti dron bo amra fo ngam be kuma la seriale la ambe kuma la kurulu le kono kuna hankali le sa ka na kuma kurulu kono jatemina anya fola nya men kan wodi ka ko sebe ka be o ma ole fe an semana nan sira ko danda o don lona mema ole kamasere loni keme do keme ele re buya lo ko men fola hali ba mo gure kan gure fola ila kante kamendi a kama jibla mena na kama yele bla mena yo bela lo de lo jire ba otumale ibra kamasere man kan be lon kanya o re se kai kuma kan se o nya mutu yo mi jire ye afola nya mka akolo kumba yele manalu sa bo amra yele mambelu fo oye kuma den yilama yinule di kal preferate furubato be munali yele mana balu laban be mafane ne koni alu labrala le ni alukara mafilila kele tonoro bla dolu li hala tonoro bla menu duma kumadi tuma siaman ni wulukara tumbalili basite aldi alsungun kamasireta kuna albake tuntadi koro ubake yelemani don damna aldo kaben aldamna kenyama wal laboratoire mangutulu fo naratalu nafra ko mangutulu amra fo ngo mangutulu furuba tola male mangutulu furuba tola male muna kamasro aldi malom aldi mafli oro mangutulu furuba tala male kuna na ina bota men klawro wole ye naratadi muna kamasro mangutu mele mangutu naratadi ulu denente alu jirela ni alu narala le kaba naldo narala le kaba alu menu narala wodi tuma siaman alu nala tolu labane mamnala ekomi moba ani tumuren ani deni omba bani reni ni menwodi bo alu nala labane laye dia we alu bla la men lawdi alu ulu yele manale alu fe kaluke mangutu di kelen koni bawo mangutu malona kabanga mangutu mafli alu bla men kene o labana wdi fo alu ye to mafayale la o wati albato mafayala o wati o bake alise mafli la mutusa yo mi furuba to lu mafli la nyama kan ani mangutu lu mafli la nyama kan muna akoko mangutu lu fo naratalu ana narata ulu bla la abulo male bo mangutu ko mbele ni kumba ni fenwulu edise ulu fola ka alumafa kuni men naratari musa o ni men kara koromam na baldi kamasre dobe sitola uli na kala na ina boli kala ani bosolan fana yalon bosolan bela denen o bela denen ye kan labrale iko men bera ani ye ani ka ani da kata o nyama kuni na fara sa ko bena ani dina nan ko yan ka fo ko bosolan o ko so anani mbla kala kono ko bena ani dina kamasron be we kama labrana de koroma ani di we kama labrana de koroma kuni nafra men kana kan yalon we bosolan lola ni na tumala janya lale muna bena kala kama jidiyan kamasron ale bonen na le do na ikuma bonen na do dia we afa ke duma kuma le do na fra ko bena o da ke kuma den klini kaban ka fra beka ora sisen ikuma labana kama jila brana ne ma ni akonda kama jibrenye mba yelemani men ye mamadi soro na jo mamadi kaba ani mamadi prete o klempele fana bena soro na kake bena ani bena dina ani dina o koso on kaben a yelemani kenya ma kake kama labran kake kaba labran ni kaso kama jila brana na ala o le na asila irondo ya lolali tuma flana a fola o ko le ka ko lolali tuma flana ka wole mawdi ani duma kuma subo bo duma kuma subo fempenye yalon ne ali busula allaban ka kan ka labra ka ke kamaji labra hani ka ke se yubi mara agbasi mara annani mara addadi mara afusi bo ulmen wodi allabana kamaji labra hani ma o tuyadi koni ni kamaji bire na da alko krama haketo etre ba misali o dolsebe sande siralan wol mafale nyawe basite o tetra din
alo haka to nyesi bali kayro la ka aha ikomi anka mamadi an soda mamadi follow men foma mamadi berete aha bon ani sika anna mamadi berete fula nyamen kan wodi oni men na to akọ wo yesama ko ade ikomi mamadi Diallo wala mamadi atodi Sangare wala mamadi Kone bajite ulbela denen ni sika ke mamadi to anya ma yoro wollo muna kama so men na ne akọ ubela denen ye sama kuma de men na ne akọ ubela denen ye sama kuma de koni ni antun ka fo sise ko mamadi yana fo sengo sise mamadi sise wala mamadi Jane aha amante mamadi Suane ani mamadi Ame kata unyama iki song iki bang anke koro kana kuma dendi mamadi ko me dan na kamajima wole mamadi fonya ni yele mana kake kabo kamajila brando kake kamayla brandi kuni ukoro tede ka foko mamadi koro yele mana aha uro yele mani ye suflali yele mani me koro yele mana peu woyen ani yele mani me ye fonya la no ya maklila ufanaye uro alute yele mani sudi men ka junya susuma aha wa ana men yele mamadi dori o kelempele fana idala benaro mbena mamadi ko ana ko mbena Buramadi bena Buramadi ima okoro kafoko atunne fasa ko ne bena samanga dima bena Buramadi bena atodi Amradi bena Katsadi kuri ni ka fotron kafoko bena si ifea okoro bena sula temiya bena sula temiya ifea bodoni bena Brindoni mbena kama so mbena Buramadi oro foite kama ji labra nani trola yoro ni ndoya fonya buluma kuni doni ni kama ji na roka ko mbena si oro kuma ire fonya ro ayibule ala yomi mamadi tak ne nyamen ka okoso sa adilatlen kaben kama sel la nyon koro kama okoso abe ko mbena awu nyalema okuni fu bela de ke akala male sari buluma boni sari apote ande afo ngo asungu yemene anda to mate kadaw basite mana men fula bena kawdi halbi munu kuma subo fana kuma subo lulu fana wonyalema ni ngongo duma kuma subo lulu yo min nyafo senko agbasi benyela bon agbasi yirila bon ambo fin fo gbenye ani yiri obela dena ye sama kumali bo ko son basila si odise kato anyama kuni ni do ko sisen ka foko agbasi julula agbasi gonzana wala agbasi samarala bon eba samara ko fo dron wala gonzan ko fo dron kama so kamajile nane ale ko ro oro gbasi meni ulike agbasi ula akala anya flango asidi julula ule fonya la no ya ne katemi afoka ko asidi julula sa kama sele flaka na nyombe kabe fonya oma bon la nyombe ula akala anya trola tumadola bon a klempele ya fula a klempele kala sabri ya foka foko
kumbo akumbo julula yalon alone ko kun oye ni ne di koromo alone ko kun ye ni ne di koromo kun o ya tabla ka ko akumbo julula ni ka ko akumbo julula ina kuma flale folawde akun oro andi ay fotan ko akumbo julula ala fonko akumbo julula yala akumbo julula ani akumbo yala o tekleni kuma so ya kumbo men fulani o bankala kuma da fanande adana o ko ye julu bala ni sisen ni simenu si dawra dala ko ye julu bala ya kumbo o ye julu ba kuna fefe bo sisen kumbo le sebene rondo ya koni o sina buloma ni angon ko akundo ka julu bala yalo ka akumbo julu la le koni ka akundo o le ka julu atodi la akana mo siama yando awo nyina le yomi akaganka ketane kafoko akundo kasron atete enya kumena ne jo ale kun kelempe wuleni woro bo we na kini nara irondo ya do fanali na kana nara irondo ya bo kumye kodomam na laledi men latin yela ado kapa wodi ala fangata ka labara ikomi akaganka labara nyame ka ambra tinu la kodoma bo do fana ufana ata ledi fosu nedi ale kene men nyenrade woro do ko le ka akundo ka kundo uranta fla de ka fonko anya kala Kenya do ni ma bo ko kamasire fla bi inyombe na ko ni fla ka inyombe afonya andu majenge do ne kunu ko te kwanye sebe nya mafale fuka a haklito yiro welo yiro le na ko loko duma kuma subo dulu wulu de ane kungudun ko kodomam na balilu kungudun kodomam na balilu aludana yalo kungudun kodomam na balilu aludana ambra fongolu te alujire bulo kodoma oro nal talijire bulo kodoma dia boya falu ye mayele man kabe alunala mema menla bo kamaso akuma den flane na dana wulfe anu na temi wonya fo shemano na fatala anye anko se yoro na ma yoro na do ate bo hakilla amra ke o kalama nanya fe ko long andi se anna wala da problema ka allame akodo komba anya fe kado nyaida nyinu kamasrelu ile manyale kan sisen ni ala sonda itrumalo yalon kuma ko kuma den kamasre yelema ye amasrona li hala gberota dama ni anofe ko le fe ulfrani oro ni afra anna kano kafo wala mantayaro ko kuma den kamasre yelemana ala yelemani ye amasrona ko menu fe ko le fotoni no to di kono o baka wudi deme memba yelema sayda long aylemana ka ke nyamenka o si sa nya fola sisen furubato ya mulo amra furubato le halalo kaba iko amru le halalo kaba ko labana kama falema mba o mafila tuma me ayleman tuma le o kono ayleman tuma ka ke maflidi ala mafa uri yelema tuma ka ke labradi uro abra yeleman kele furubato o mangutu tuma furubato o lona mulo kodoma ko amafale o tunyade koni amba mangutu drong mangutu kada maflidi wala mangutu kada maloni ale koni bilato mafli fadle do tamay sitoro akuna mangutu mutusa wala ay dalanna kol fla be malone wala alu fla be maflene ndi kuma wulu misale afo bo afona mulo kafoko muru bo muru lona mulo anya telegram na koni anda fonko murumaye wala murutien murutiemba eba ni fo momonye aya ilale ko muru ni malon o ko safuna ko murumaye ani murutien bon ni don kan ni mafele ama muru mangutu ni fasai koni ni ko le sa kafoko murunyima wala murunyima
wala muru kudune amante muruba ikalon anna muru men folane yala wo malo ni kaba kune ake muru nyimari yala amra mangutu nyima yala irondo ya amra muru mangutu bilibile yala irondo ya kune muru mangutu menkene dron obra muru yela makake muru di o nyima memutu sa anya nzila ka nyima ne dokono ni nyima ne mafane kada yomi amafane nya menkane ukoro kafo kwa ni muru le ye malo ni nyon fekle muru nyima ngo muru nyima mulu ya na muru memulu ya kanyi muru beri lo fe kono muruba bo muru fana halbi munu amangutu ne bale la ya anda ngo muruba brasia du kono sise yalo tute wati brasi muruba brasia du kono sise o pe dun ka muruba lo koni ni afodale mutu salabana kafo ko kwa do ko ne wala le loro bi ma muru nyima ye ne wala le sula bi wala le lo fero bi ma muru nyima ye ma muru nyima ye ma muru nyima ye ila kuma folindo halbi munu ika nyima fo ika muru mangutu fese koni nyima fana ke men kene maflidi wolena ani muru be maflila nyon fekleni kafo ko we muru nyima le tunte lo kono en kapa ma muru nyima ye ora anna fo men kala ya ko furubato mafli tuma furubato mafli tuma wole ye kafo ko muru tie koni furubato mangutu tuma oro furubato ba mangutu koro ale yire dike mafli fadido kudu korote ku mafili de kuna la mafili ko sidine amangutu lema no mafili da ka wala banke labrade afnadi ke mafili kodi no foni wo mafaro oro albela na ne to malon fadido kasrombu mangutu atodi mangutu ta o ye to mendi wo mafili fadido sabana furbato lambe tuma kodola furbato lambe tuma kodola na so na andi se wo yorodo yomi anya fo se nko silama muso ka silama fo anyama ko to anyama muso fana ko fo anyama ko to anyama yomi alufonya ye alsungun fonya wo nyame kan ni anya so na korofolando ni kana ulala nyauka ko di babana fo le ko silama muso o bake silama di le makake silama di ali ba se ko muru kala ka muru fo ikomi muru fo la nyame ka kando kabanka kala fana fo ikomi kala fo la nyame ka kando odo muru ya ta kala fana ya ta ko ni ko le saka fo ko muru kala o ba ke muru di yele man ka ke muru di ana kuma ye damna wole kamno men furba todi kala men fana laba na wole yani ya fo ma ko kala ari fo fana ka ko kala ima ile mani ye odo lamberi tuma ayeni mfla bele ile mana flamen do men lambe to dola adal flabe eleman oro furuba to lambe tuma ko dola manye kenkani ni ke frankani men fla jo wona la yoron ni roya wa sabana nan nege mangtu mafli tuma anna men nyom fla furuba to do ni jo saba men fla furuba to do ni jo ale saba kelen wole fana fla mangtu do kama soro an ko ko do ma nko mangtu furuba to la male bo anye to lu mangtu le la okodi tumadu la anyire di toto ye kana mangtudi ikomi ningo sengango nko muru belebele nanama wala muru kumba nanama ani tore goro ani seka muru boye kabongo kumba wala nama wala belebele odia kokoro le amra la bara to ire dakundo o malon dakundo wala kala afone mangutu mafli tuma ikomi anno fudu bato mafli tuma me fala ani mangutu to la bom bo fana kala ani mangutu lambe kodola o fana kala saba men fona furbator do ali saba kale wole fana mangutu wole bo awrom lana kuma subo ladan tuma atoro o kodo mne di kelito leyen ni kelito kara ko mi bo anda fongo bo kuma anda ngo kuma do anda fongo do siri ana ngo siri oro kuma so ba ke ladana a kelito re koro kelito o le ye labra la ka bo ma faro ba ka ke kuma so di o koro ko yele mani na la yoro fnaro oro ani kuma de nu donjulu matuma musa o la wula ko do no yale ma ko mi kama sele lu nyon koro ka mengala oro yele mani ya mendo anna kando wala kama sele lu yele mana yoro mendo anna kando wolle men
n'a tɛ k'a fɔ ko minnu tun tɛ an na kan dɔ an na kuma sugu bɛɛ tun de kɛ b'a fɔ an na kumaden bɛɛ tun de kɛ kumaden fixe de kumaden bamanen de yo min an na yɛlɛma bali ko fana ɲamɛ kan a don kan dolu ye tɛmɛ aha bon kan dolu an y'a fɔ ngan ko n fa ko kɛ ne yɛrɛ labɛnnen ni n fa la o tɛ sila fila de ko n fa o de y'a fɔla ko fa k'a fɔ ko ba wala na ko ni k'i yɛrɛ labɛn la o tɛ aha o n'a ɲɔgɔn an de an hakili to Kenya na a ko n ba an ye a fɛ ka ɲinu ka masirilu yɛlɛma ɲale ida sisan ka kɛ dogorɛ di a n'o ye kɛla kurundu mɛn kɔnɔ an na o ɲɛfɔ ni ala sɔnda ka yɛlɛmabali fana yira a sen fɛ kumaden tan kelen-kelenna rɔ kumaden tan kelen-kelenna rɔ o rɔ ni an bɛna se dakun dɔ yan fayida tɔ wala welelan an bɛna sen u ma suɲakuradi yo min an tun bɛna kuma ka ɲamɛn kan kɔdɔma kɔni komi an na ɲɛfɔli bɛra misɛn 40 bɔ an de a la lɔ yen ten sani se ka a tɔ 20 kɛ an na ɲininkali di yo min an ka ɲɛfɔ ɲamɛn kan o tuma n'ala sɔnna sini an bɛna a damina tɔ wala welela ma an dun b'u bɛra alu lɔn kɔdɔma kɔni ka ɲɛfɔ ɲalamisɛnya bolo ma suɲakuradi ni ala sɔnna ali jɔ Como ini jo. Ba. Kamu jo iman, nela ingin kali ro meno. Namo. Nka ro anka so ko akundo. Akundo nka abranda yo na akundo ba ninga na kuma flale no. Akun we todi. Do we kuma so body. Aninga na mbutu ngane kake. Me nka yo branda ra no. Wa etro malo. Urabe kakani. Ina fula nya men kan wodi tunya lewdi po anye menga anye ke anna kan kala makanya nangara anna kan kala makanya o ba ke atoda anye fimfim fola anda lon ka foko anye alufola anyalema asebe tuma fa ande anjija ka alusebe yobi kangire na anlola afola nya men kan kabe anda fonya ma sise ni ika fose ka ko akante wa yala iba fo ka ko akante o ko le ka fo ko ka atori ye muruta ka akan ka tegwa yobi ka bulu alu hakato manga menu fe ali manga mabe ka akan te wo ka abulu te wo bo ka akote wo eba ni fem fo ino fola wulale ka atodi kuma ka fem to adana abolote ka kunte akunti oro kan jere ledi bolo ni bolo jere ledi atodi ko ni ko jere ledi e ko mi ba bian fo asise na don so wano ka lo ko da fa fefefe ni akote oro koteli we ko te jire ledi koteli we ko te jire ledi bo mun fana kunteli kunteli jire ledi bolo teli fana oro ka bolo te murula o ba bra abolo te bolo we bolo jire ledi kante o fana jire ledi o ka kundo fana akundo o fana o baga kumba ke do na femena o fana e kundo ni jire ledi oro anka kanka tɔwulu bɛɛ fɔle komi kan na a lala ɲamɛ ka o tuyani koni watinen kelen wala kan ye a jirala wurikila le n'i ko k'a fɔ ko ka a kan tɛ o kɔrɔ le ko ka muru ta ko ka a tɔ de a tɛ i ma an y'an bolo tɛ a ɲamɛ ka muru la i komi a bɛ a bolo tɛ i komi mana ko masariya an y'an bolo tɛ mɛ kala yalo bolo ye bolo jira de koni ka fɔ de sa k'a fɔ ko kan tɛ kambra ban berila o labarala wailu fe ikobi ka kanate
Bon, Braka Takumadin Clinic, many Kante, Kante, and the Kante, Clinton Dimtum. Kante and the Kante Technic. Oh, Kante and the Kante Technic, Bulote and the Bulote. Bulote and the Bulote, and the Cote and the Cote. And the Kunte and the Kunte. Ani Kundo, ani Kundo. Alada jalala kumabula ka. Alu hakato. Sisan amra faliye men blane seydoni ule kuma lu fole di al sunkuma alu jire akante okora yo ko abulote yo mine jamar di masem ko yekarsa abulote ala. Okora le bolo ya ta tele fanata oro toni kuma subo bonane yoma yempeu bo atolote tolo fanani tele bonane yoma fe bo kala kele nama mayrol do akumfana te kumfana ni tele bonane yoma peu koni watinen kelen wala kan ye ajila wuriki mengala ayesela ka tolu ni kuma subo ladan kulka alta kuma dembredi wala kala kana tele anyo fola yembi ukoro meni komi anu islam alaka lu diabo afanye fin kana tere sa di se domuna bali akana ajwana kala de we utuma kanteli le wodi tusa bon bolote ukoro le bolote ule bolo jire teli ko ni bolote ukoro le ka bolo se ka moni ko lu bonyon bolo bon côté atodi do so ba fin fois ça di lokwa abra fois a côté kanadi ad lokwa abra fois koni côté anyo labara se comme nani côté oro ko yire teli temdule banya côté labara yiro cheme jiro se beka ko côté tela oro oro ku ka côté wona ni bisikile dimto akoni damna ne côté lema bo kunteli fana o fana harbi mun kunte obra ka takuma demredi kundo ni fana ka kundo fena wole yeme anya fo se ko ne jire le wora kundo aro ele kundo ni odo gwede ani ile ile fana keli ka foko wura ye junu le bila ila nisilu kuna ngoyiwa nisilu kundo me ngodi okora le ko junu bila alukana awle be fala nyon fekle ni okora le kuma sun woye mfasai ko ni kuma men ladanaro ulfnai ale nimsa le bredi wole yi ba fase ko ayendado ayunkundo ani ayumbuloro anya nimbe men fulani yalo alone ka foko dani da jire ledi tamaisitoro ayindaro ikomi nye fenlolo ta windaro ayunkundo ikomi nye kramenu kala ulenkundo ani ayumbuloro ukoro feme mina ne mbuloro woye koni ubela de nata anda fo nko ayenda ayenda ani ayunku ani ayumbulo yala da irondo yamba da te irondo ya da irondo yamba di kunya ba kuntia kunya bulo yamba bulo tia bulo ko yala ayeda ni kuni bulo le fula yamba bo sise kamasele men ye dola ya mfeni jo ani kamasele men ye dola ya mfana feni jo ani kamasele men ye dola laban fana fe ani jo hali bimunu kamasele wulle na nembla la da do ni na utuma kadali re yele makake kaladi ko kwa inda ani ka foko ayinku ani ka foko ayimbulo okoro le dani kuni bulo bra yele makaluke kaladi utuma okoro le anna kanu frikene ne utuma foka afrike bole tandika kalama oro ni kanteli fura bibindo kanteli kuma den klene koni kanteli le bon bulo teli ani bulo teli klente bulo teli ka fenu bonyon bulo
ikomi jangro me yensisen abda yiro be bulu te ka be bonyo bulu bari o kora le kuma ko bra ile ma pew wala ko fana teli ani ko teli o fana te kleni kun teli ani kunte ani kunte o te kleni kundong ani kundong o te kleni ko ka wala krosi e baba na wala krosi la to na kankra ne do mo kala o kalama no te ni ma kankra ka jamba aklina le ka ko kuma kleni be ka so kuma kleni te o fanya hakli to woldo ura namu okorole mendra ni o ye kuma masoro fele mendra de o ye kuma sumirele ikodi ya londron advanara nyona ka korobele ladan kanu na jetildo kuma dolu yen ulu masoro fele fanka warala ko ne dogole yen ulu tigitigi le fanka warala anyane woleka ale sisen yomi ka fo sisen ka fo ko iteko yalo nangu ngo iteko iko ni kala ko tana ko fla kuni ni iko doluma ka fo ni ko ka fo ko ibulo lako meni lako ko famuna udaja yi ka fo ko ibulo fangere kuni ni ma la fo ka ko ibulo ko yalo bulo ko ni ko ni ngoni ngalo bulo ko ni yalo wona la ko ko di bari ate feo ura bulo ko li yoro oro e bulo ko li de fasai tunyawodi kuni koro masron fele gbiliane kuma ma koro bida gide mai o kan fa sema no kuma dulla kuma koro masron fele gbilia kuma den koro kan katemi akoro bida kan kuni tuma siama adam na koro bida le droma men kuni kan dron kan grandia ye ka bele kalama ka benyalo ali jo okay kramo namu itana tableau facile folo ikoko ayenkun do ana ayenkun ando ka fofolo ke ko ni do labeda kwa adiboye ka kama sire to ako ko se bon comme aye kankan ana aye kankan do en cas exemple l'autre donc il fana ayenkun do mais ayenkun brake kama jila brandi ko se dola kama ile labrandi o ma to ako anya tulu malo yalo ni afoda ka foko aye ndado yomi anna ila nyame kani yalo aye ndado be ko ni kalon ka foko dai kama fa de badi ura ni kama labra ne na kana bla dawla yalo nangene mala le kanya aye bulo fana o fana ye kama ile ma fana ni kiri na tala ura ni kama tre na ka dawla yalo ko do bedo kuni kafosa kafoko ayenkundo alonye ni maku kafosa kafoko ayenkundo ni ka alatrosi utunga kanka ketane wayala amra fali koroma ko kama ti mafana ye siralam flale kama ti mafana siralam flale ikomi ke anike na hakila albela de na okama ayenku uno ora ni atu foda ka foko anya sebela ka ben atodi afonya woma totane malo na yala mai nyawla ke malo ni akra nyawka na nyawla awanya mbala nyala ayenku undo rawone nyantale yele mani men senani yente wala sebel do wa nyala emaye freke yale le fewdo nata freke yale freke men fe woti tana ila odo atunga ka wala ko ayenkundo adu anya fola tene fasai ko ni kuma yero nyimande bawo ayenkundo men wodi atodi anna kamaji mafane na ufla la do men kala inyondo de be ko ni kalo ko diye kala atodi kamela brana sebedole o jati libuloma ale na ne kamaji la brana letre lai dale na ne kamaji la brana letre lai dia buya ko anya fo le ro ka ko ayenku kamazron ayenku me wodi wotun ga kan keta ka ko ayenku ko ni Kenya ni faida kama la brane tunna leye muna yomi ayikangando afo mengala ka ko ayikankan yomi ayinda do ayinda ayinkono do ayinkono
kuna ay kangando wala ay Bamako do ay Bamako oro yani kama labra nen fly sebe ani dan kilema bon ni fana ta dan kilema o loka ko ayunkun kama so akodo nya ila nyana oka anu mrafo ni sebe nya flagra fena kafoko adu afonya kilena abela dene menoma wole anga ko le swani ka to oto pour fanya ke ro le klama okay bo kama main kalifla na namu anta mi da yoro mi fana kay ko muru nyuma nyuma o kada mafale bi kama ile mafandi me ka fo kwa yele mando ngoda lodo mamuru nyuma ye bo muru nyuma o mamuru nyuma ye o do kada kama jila brandi ado na kada mafale na kama ile ma brandi mbra mafale ka ke kama jima brandi yalon muru nyuma fonyaro yalon muru jire muru le di ko ma malondo nyima fana o fana ye nyima le di malondo alo haketo ha tuma siama yala anya flan kwa akanyi mbadi tuma siama anya flan kwa akanyi ni mayina mota flan ko akanyu wala kala nyi ne katsadi o anyo le flan ta ngo nyu wala kala muru nyima nyile kanyi katebe nyuka oro muru nyima ni muru wole ye fosuni bela dene o kala ma halima dogre fo bo nyima fana wole fana ye kamasire fosuni hali ni kumate koni angon ko purbato ba mangutu ale dike maflidi purbato man ba mangutu kodo ale mayre mana wotuma anda fonko muru muna kamasro anya fe ka amangutule oro andi afonko muru nyima ya tele alu habito te nyeda la ka dunyo alu hakito ha angon ko muru wole kuma ire fosuni oro nyima wole fana nyima fosuni oro koni to ba ke mangutula watisi to jire di ke maflidi oro anda fon ko muru anya fon ngala ko muru ukoro tere ko muru ye maflidi rondo ya koni amangutu ne mangutu mena ne o laba mafane albela dena ye malone di enyon feklendi ko ala mafa automatrele nyima ire mafari muru nyima koni muna kala nyima fana bonen asebenya jonan na yani anya fonko nyima anka onko nyima muna kala na nyima anu fonya fana yele na ko ke nyima yalo ka foko de kudani nkonoma mangutu na muru ma yele manale mangutu keli ka muru fana ma yele man pempe bana mangutu ya dakuno yoro na woroe ufana du makumata do nkoro afana du makumati nkoro handa ta ko du makumale ari yele maka sama kumali ufana yefudu basari ale ari siden manye nyima sama kumali ba du makumale odi obo du makuma ko defana fotemba belebele bari belebele ani mun fana dogre fo télé télé to ja foko sebe wala sobe sebe ani mun baba Fimam wala anya dawo mate sizen ika be afọ kafoko nko kafo mangutu ba na to mangutu dia ni du makumale adi ele makeke sama kumale ni sama kumale do basite adi to nyauka okorale nani kan nyima ta kan nyima boya kana belebele di ro no aka ko muru belebele ika la antra aflam duka ko muru belebele badi afto ko muru belebele ani mo sobe ani muru sebe ani muru fin mana ni itro kumana right itro tek maula ntolala okorale ma Kenya wole fana na nyima ele mana aka nyima di bo antu disabla ko muru nyima ante so flam ante se o flam tun kamasron adane mangutu ya document odi dia go ya fale fana le hala yele mane kai ben sariya kudawo ma kale kamaji bege kamaila di ni kamaila le ko do man basite kamasron ni antun ka fo season anna kuma do ka fo ko
muru siama anya so ko siama e ka siama ye sama kuma le kaba sama kuma le siama le kaba ani muru kodo ani kodo ani kurum sama kuma le kodo ma ani gbe sama kuma le kodo ma anya fo so ko muru gbe wala muru siama wala muru kurum wala muru gbe o yalo sama kuma le kodo le pempe na ne mankutu lairo ni doya ni sama kuma la fara bana ni sama kuma te ayira bana le kake sama kuma de o kodo le mankutu lairo na o odu makuma taro abeli kodo de wole na nyima ile bana kake nyima de kama doima ka jota bati ordin kali kelen de mbolo kame wala nyere rete ibra sbel dole kante ko ordin kali mbolo sbeli ulka namu Itu ntuli dake okay ntuli da aseba bingere blota ko siama siama info afosu ye obien ka afle ko siama ba ka afle le ko sedema yala we sebede la ko le di amra wo nya fo kai atodi kangwe labano malo no kira ni ko udo krayin amra temi kuma shaman kai yala siameni ani sede kuma klente sede ani sia kuma klente afo ente ka foko sia ukurole ka mente mine kelenga kake fladi kake sabari kake yirikadi mo siama nada koni fenje ma nyon fe keleni fana ule fana ye sedadi ule fana ye sedadi fenje ma nyon fe keleni ule sedadi ko so hali iflanyolo ni manu sorone watikle na ulila de la kake nyon fe ula kuru ule to ko ankari lemeni an sedel lemeni ko so afla ko tama sede mele tamala ula nyon fe keleni kuna tefla ko tama sia koni bo tuma siama sede keleni aflane asabati fa kasiale bo sia do ile fana siama ne fola alukoro kemen kana keleni ule na alufonya alufana basana nyoy na kaso kelente donc on est à la non ka siama sebena le titina ba do ka futunti lewe ni futunti de kama so afana ta e kala ka foko an sede le mene unan kari le mene yalo be kele badi no mara wolo gombe ko mun ganya fi ka kalabara family ka murusiama murusere mamba ka ko murusere mamba voilà ni anya fala kaba ado ayale kodo kele dila mala ni futu di odide kama zron kano kuma fonya le kasha murusere ma ani murusere ma na bulu ani murusiama na bulu ko ni ika afole kusa ko ye ka bubula kanya odo andi folo ya di vocabulaire do makati ndoka okay mbara famu sawa ka amba akoni anna tumabra ba ni atulugana na goline amba nani seka bitala loyalty nala sona sini anda nyombe ani rokendo laka watu la mes ay mala watu min ambi anna kutula usube karayre kanyi faye raw ka allo ibra sunte odo oni Europe ya amra sunte and fana Europe legi no Europe